Saa^lo^morn nyei nzung 274, 75 pin sou ninh nyei zaang ih naaiv. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Yie se Saa^lo^morn nyei yietc norm janx mungv, njimv biangh benx yiem horngz nyei baeqc horqc biangh. Naaiv dorn. Da'nyeic yiemc. Yietc norm baeqc horqc biangh yiem njimv lomc hnangv haaix nor, yie hnamv nyei sieqv yiem zuangx sieqv mbu'ndongx yaac hnangv wuov nor sieqv. Da'faam yiemc. Yietc zungv ba'jaauh biouv yiem ndiangx-lomc gu'nyuoz hnangv haaix nor, yie hnamv nyei dorn yiem yietc zungv dorn mbu'ndongx yaac hnangv wuov nor. Yie a'hneiv nzueic jienv ninh, zueiz jienv ninh torngv laangh nyei dorngx, seix ninh nyei biouv nyei mueix ziouc hiuv duqv gaam nyei. Da'feix yiemc. Ninh dorh yie bieqc ninh mbenc hnaangx hlo nyei dorngx, yiem yie nyei m'nqorngv gu'nguaaic. Ninh ciev geh bun cing ninh hnamv yie. Tov zorqv a'ngunc biouv nqaai bun yie tengx yie henv, aengx bun ba'jaauh biouv tengx yie nyei hnyouv kuh yiem, weic zuqc yie hnamv gauh benx baeqc nyei mi'aqv. Ninh nyei saaiv jieqv, zaaix jieqv buoz yiem yie nyei m'nqorngv ga'ndiev. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz qam jienv yie. Mbienv nzomz bung oc. Cietv yiemc. O Ye^lu^saa^lem nyei zuangx sieqv aah! Yie ziangh jienv lomc-huaang nyei jung njaih kuinx meih mbuo. Maiv dungx la'nyauv yie mbuo, sueih yie mbuo hnamv taux buangv hnyouv. Hoc dauh gorngv da'nyeic diuh nzung, bieqc da'nyeic diuh nzung, sieqv, muangx gaax, muangx maah! Yie hnamv nyei dorn nyei qiex, mangc maah! Ninh yiem wuov mbong gu'nguaaic biu jienv daaih, tiux jienv gan mbong aiv daaih. Yie hnamv nyei mienh se hnangv jung yaac hnangv njaih gouv lunx. Ninh souv jienv yie mbuo nyei laatc nqa'haav maengx. Ninh yiem forng-muonh mangc, yiem forng-muonh nyei paeng ciepv. Yie hnamv nyei dorn gorngv mbuox yie, Dorn, Yie hnamv nyei sieqv aah! Jiez daaih maah! Yie hnamv nyei m'sieqv, caux yie mingh maah! Hnangv, mangc maah! Juangv nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Mbiungc yaac baac mi'aqv. Biangh cuotv biangh ndau-beih, buangv ndau-beih baaux nzung nyei ziangh hoc taux aqv. Haaix norqc nqo nyei qiex yiem yie mbuo nyei deic-bung heuc. Ngongh nyorx ndiangx nyei biouv jiez gorn zuoqc, a'ngunc hmei nqoi biangh cuotv. Ndaang nyei qiex. Yie hnamv nyei sieqv aah! Jiez daaih maah! Yie hnamv nyei sieqv nzueic, caux yie mingh maah! O yie nyei baeqc gopv maah! Meih yiem la'bieiv njorm ngorm, la'bieiv ngorm, yiem wuov mbaengx-qangx. Tov bun yie buatc meih nyei hmien mueic. Tov bun yie muangx haiz meih nyei sing-qiex, weic zuqc meih nyei qaqv za'gengh kuh muangx. Meih nyei hmien mueic nzueic haic. Oix zuqc zorqv hieh juv bun yie, se hieh juv dorn. Ninh mbuo zoux waaic a'ngunc hmei yie mbuo nyei a'ngunc hmei yaac nqoi jienv biangh aqv. Sieqv. Yie hnamv nyei mienh se yie nyei, nyei se ninh nyei. Ninh yiem baeqc horqc biangh gu'nyuoz bungx ninh nyei ba'gi yungh guanh. O yie hnamv nyei dorn aah! Zuov lungh ndorm laangh nyei njaaux buonc, muangx yie domh linh mueic mitc mi'aqv. Gunv nzuonx aqv. Hnamv dauh jung hnangv njaih gunv goux lunx, njaih gouv lunx yangh mbong-qiex gu'nguaaic mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Naaiv wuov Saa^lo^morn nyei nzung. Tov meih mbuo tengx lomh nzoih lomh nzoih juangc jienv hoqc yietc laanh mbuox jiex laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.